Hello, beautiful people. Una welcome to New Face Entertainment. Na here now we dey give the whole gist, and we dey give it to una as e dey come. We give it to you, we give it to you straight. Na Mr. Straight dey talk so. Before we go further into Naira Marley and Davido, come enter Wizkid wey buy motor for Davido fan, abeg, if na your first time wey you dey come our channel, make you click on the red subscribe button as well as the notification bell. And make you no forget to make you give this video a thumb up, and also make you share this video and leave your own comment for the comment section. Naira Marley, e get more street credibility than Davido. Na Uche Maduagwu na him rank these two musicians. As we know, Naira Marley, wey dey sing, and also Davido wey sing firm. Na Naira Marley na him sing Soapy, if una still remember. So na him this actor Uche Maduagwu come outside, come dey rank say Naira Marley e get mouth well well for street pass Davido wey go sing firm. Na him come dey start to dey tell us in tori how the whole thing use happen. He say Naira Marley command a lot of followers wey dey for street today wey pass Davido own, because Naira Marley, e dey very, very humble to average person wey e meet for road. He say him go give one example. Say that example, if una hear am, una go know say yes, Naira Marley, e dey very humble, in spite of the fact say e get so many followers, so many fans wey pass Davido. He say the day wey he meet Naira Marley 2 years ago for Lekki, say Naira Marley prostrate, as in the guy lie down for ground wey e use greet am, dey show am respect. Say na that day him see say, wow, person wey don popular like this, e fit dey humble. Na him quickly add say, shey Davido wey we see, if to say Davido no come outside from family wey him papa get money, say wetin we think say Davido with that him frog voice, where we think say him go reach with that kind voice? He come say Naira Marley, say Naira Marley get street credibility, dem know Naira Marley wella pass OBO, yet he humble. He even compare Naira Marley humbleness to 2Baba, because he say 2Baba wey be 2Face, himself, he don prove that humility the day wey he meet 2Baba for one club again for Lekki. He say na so 2Baba almost, this one almost prostrate to use greet am. I say even 2Baba manager sef dey, and him PA, personal assistant, both of them dey embarrassed say, ah, na wow, this humility e too much o. Na he say him music na legend, and as him carry Baba Fela anointing for him music, spirituality sef follow am, and na so street sef dem respect am. He come go on dey talk say if OBO, Omo Baba Olowo, say if to say he no come from family background wey get plenty money, shey we no think say him for join agbero, bus conductor? Maybe him for dey work with MC Oluomo or that kind something. Abi him go don beg MC Oluomo say make e give am money to go studio. So na wetin him talk be that. And as him dey talk am dey go, na him one Davido fan quick quick come outside. Na him him start to dey blast Uche Maduagwu say, you want Davido to reply you, abi? You don come outside so that if Davido reply you now, you don come become the biggest actor for Nigeria. You wan get him attention? You never know. Shey you think say e be like when you go dey tag John Legend wife, that musician wey dem dey call John Legend, say him go dey tag him wife anyhow. Say make him no worry, say Davido go ignore am. Say na wetin him dey look for, make Davido give am attention, abi? Say make him forget that one. My people, for comment section, wetin una see? Una don get experience of Naira Marley, abi una know people wey don meet Naira Marley wey come say yes, na true this guy dey talk? The second news get to do with Wizkid, wey dem say e dash Davido fan a brand new Tecno Camon. And na for one question and answer session wey Wizkid dey do, as we know say Wizkid dey always dey come online, dey do this kind session, online IG session. So now e come ask question, e ask question and answer. Now e come promise say im go give somebody phone, that Tecno Camon. And we know say Wizkid na brand ambassador of this Tecno phone. So as e be say somebody come win, and na Davido fan na im win this phone. And we all know say Davido na number one enemy of Wizkid. So as e be say now, Wizkid come give Davido, wey be im number one enemy, fan phone. Na im Wizkid fans come begin to dey come outside, dey warn the guy say make him no use this phone o, use come dey say he want to dey talk rubbish for where Wizkid dey o. Or else the phone go spoil o, in Jesus name. Another person call say Assistant Jesus. Then another person come outside say, una don see say una dey enjoy the generosity of King Wizzy now. Say Starboy, e dey for everybody. Make e enjoy. E come warn am again o. E say e still get your receipt. Say if you do anyhow, you go package the phone, make e return am. Na so. Maybe before we go know now, we go see say Davido too go retaliate, because I know say Davido fans, dem go don dey tell am say, you no see wetin Wizkid do one of your fans. We know say Davido fit even call the fan sef. Shey na Tecno Camon na dem buy for am? Davido fit buy iPhone 12, e fit buy the latest iPhone, fit buy am give the guy. You know say dem be always like cat and dog. This one go wan show, this one too go wan show. Make we dey see wetin go happen. Abi wetin you think? Shey Wizkid suppose to even give the guy? Because I know say no be like say Wizkid go give the guy, abi Wizkid go record him phone say, "Oh boy, bring the phone. Wetin dey do you? I no know say you no be our person." But as we know, Wizkid na for everybody. Whether you be Burna Boy fan, whether you be Davido fan, whether be your own fan, or you no even be the fan of any of these people, Wizkid dey always dey generous. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.